lalai di dalam leona rimbo o tumbuh dadok malang di dalam leona rimbo ambilnya daun larang jauh di kabeh lakabe oh ambillah nyo daun larang jauh oh di kabeh laka ngabe pae honan tadi lakasen honan nombor lati goe kini lakamasue oka nombor lampe tolong balam olah tolong labau oh dibilang badan diri malang lah 3 bulan paijo oh karajonya jale jual lontong tio ari sabantu itu indah disiko di palamo oh tumpak di badan lapak diri malang saja pai malang joete kawan bertambah banyak jua oh
di malo kawannya tak kabanyak mengecek pandai jo samo gadang dak tahu mengecek karen dak pandai menyombong-nyombong jo lunak taruinyo menjawe mangko kawan banyak jo inyo. Oh indak to bilang dopak lamo bana indak disiko di palamo abi hari baganti hari abi hari baganti pakan. Oh ado harinyo pak sekutiko hari tu tape hari Selasa nan malang sepagi itu tentu awak pai ke pasar. Kamanolong ete maju lontong adola urang pae minta lontong urang bakanda disu barang jalan bakanda ka ete nyo kadai lontong maminta lontong gak sepiring 100 kopi sagale tentunya malang mantan. Nyota tiang sekali di Simalang kopi nyobao lontong nyobao sadang bajalan labao lontong 100 kopi sagale antanyo apola kata jadi awak sadang bajalan juo. Ariado pukul 9 indak to bilang lamo bana sadang bajalan badan malang. Yo awak mencali jalan tak lodo mencali bana ndak pandai maingong suok kida ndak pandai mencali jauh ampi kok bajalan sajo. Musibah ndak dapet ka ditulak kok muju ndak dapet ka diai lah musibah tiba di Malang talajang anak gadi urang mae. Oh talajang lah napa gadi urang satu talajang anak gadi urang kanai lah baju kanai lontong kopi lah tetunggang ke bajunya baju putih sebantu itu. Oh dicali urang nan talajang yo pae anak sekolah baju putih kerudung putih baju nan putih nala baca nambarasi la lakumu. Oh ndak tabado pane dorang nanggadi kato nanggadi tadi la jale ang indak bamato mangapo bajalan juo yuange. Oh mangapo ang bajalan juo mendanga kato bantu itu meminta maaf badan malang onde dia kanduang nak mudoi maafkan badan diri ambo nak nampak do dia kalalu kok nampak di badan ambo nak mungkin dia mulajang. Oh mandanga kato pae dari Malang nanggadi batambah pane apo tando nanggadi pane ba macam-macam disabuinyo danga diwang na mudoi anak mincacang si mincacau. Oh anak sari diang sarok lawi anak paburu solia anak pangajau surimbo anak mingkata si mingkata uba itu kato badan inyo kalau sabantu buyong nangko lake ditanggu bukira ikan lake di jari mbo jengkiangkan. Oh lake yang di badannya bokiki habis salat tabawang buantan kalau samode buyong nangko pangalang kaki ambo ndak acu kalau sabantu buyong nangko di WC ambo buyong banyak ba itu kato nanggadi. Mandanga kato di nanggadi urang menonton sangat rami sabali mencalik Malang kanai saci menangi Malang menjawe.
Onde dia kandung dangabana nda elok kambelu bana baladang anak mandi angin. Honda elok do dia coy tu bana jauh ibonyo hati mikin kato sampai dari Simalang nanggadi bertambah panen. Kok kaibo hati yang ibo la mola indak kok buyuang-yuang ado mendapat kabar. Indak ado yang pernah bacamin kok ndak ado camin di rumah payang ke Kubang Kabau bacamin di Kubang Kabau bantunya badan buyuang yuang Oh malu malang pa indak tabado ba itu kalau kau dipandang dak alu sagadang nangko alu talata dakek tabiang dak malu semalu nangko arang tecoriang bakek kan yang ba itu di badan diri malang indak toetong lamo bana. Nanggadi pae bertambah pane manandoan nanggadi pane nyo tanpa muko Simalang tanpa sarato joluda nyo manangi Malang ho kane luda ma manangi Malang kanai luda ye mato dari badai. O piriang paca galela paca babali Malang dako ete tarui ka ete dako kadai lontong sato tibo Malang dake ete Malang menangi lambe-lambe. Oh mancalienyo Malang menangi ala kato badanete onde nak kandung namudoi jan Malang menangi pulo kalau itu rangnyo na mancaci Malang itulah biasa tu mana Honda Malang sorang dona nakane caci dona labaran namurang nanyo caci masuk betuju aja badan Malang badan nang jan menangi anggap musibah hari lasana Mandanga katonyo dari ete baru menjawe badan Malang di malo ambote nak menangi di malo hati nak ibu kok sekadarnya caci nak loba tapi berbagai ceritonyo yote. Oh nantak kamu kinte nanyo sabui yote nampak dia bana te di badan ambo yote. Oh sabali te urang menonton lapan pasar dirang banyak ambonyo ludanyo tanpa pulo itu nama bue ibote. Oh hati ambo yote ba itu bana kato Malang Tuhan. Oh mandanga kato dari Malang menjawe ete sekutiko onde nak kandung Malang ete itu jangan pikian bana ndak paralui nyolo donam pikian dia lawak kane caci awak rambanse dalam kampung ko urang nak naman caci yang tadi.
Oh nomor satu kekayaannya di Taluk Bayu, anak rarana Taluk Bayu. Mande haji bapaknya haji, orang bapiti dalam kampung. Oh haji yo guru pun yo pegawai mande jo ayahnya. Tak kata lawan di badan awak dona Oh boleh malang nak tahu pulo yo nak. Kalau orang nak mencaci malang tadi yo nak Oh anak diangku haji sui anak de haji siramina. Anak seorang tongga babel yang ngupik sinan si buyong sinan tuo sinan si bonsu sinan. Oh si bonsu tak kabar adik lai, si tuo tak kabar kakak lai. Mangkoinyo balantiangan. Oh ndak awak sorang lo nekane caci, jadi jangan dianggap pusing bana. Anggap musibah pagi kini naik. Mandanga katonyo dari etek baru banjawe badan malang onde etek dangakan bana jadi tahu etek de ayahnya tahu tu etek di mandenyo le jale namo nanggadi naman caci ambo tek nama ludai. Oh kato sampai sabantu itu baru menjawe badan etek di malu ambo nak dak katau. Di malo diete nak kajale anak rangkayo na Taluk Bayu Oh kalau jo gala jo namo narama rananggadi anak seorang dimandekan duang banamo upie lunak lambui na Banamo pieknya lunak lambui mandanga kato cuy itu baru mani galak si malang satu tadangan lamonyo lunak lambui balaka laka ho galak malang Oh mencalik malang dai Oh galak Bakato etek tumanyo sekuti konde nak kanduang nak malang na mengaku galak badan malang sebantako sudah kanai caci onde dangan lade etek mangko ambo galak balaka namonyo ambo la tahu la jale bantu ranang gadi le jale tek di badan etek ko iyo lunak lambui ramo ranang gadi nang kayo tek lawan na bansik na buruk lawan na nelok mangko balaka galang ambo etek Oh mandanga kato tuma bantu itu baru menjawe etek tadi ya jawaban dari etek onde nak kanduang nak malang na eko itulah kato nak nangka basabuian mambana la etek abake malang jangan gagiro ndak lunak lambui ndak badan sorang orang nak kena caci etek lah mencali laki tangan ayahnya Baranam na urang kane caci babale kana manamnyo tumbang de ayah lunak lambui
kini badanang na anak mande mande lurila badanang mati nak kanwengi mendanga katonyo dari ete ajawapan badan malang onde te dangakan bana asa kasawa sabi rumpui ambik nane di tangah ladang asale dape lunak lambui biala nyawa naknyo hilang te mandanga kato dari Malang ajawapannya badanete onde nak kanduang Malang na kondak kadape ete larang kondak kabisa ete taga cuma nete magi janji kok sempat badanang bagadua lunak lambui sakit barisu badan Malang jan sampai ete na ansasali mandanga kato dari ete ajawapan badan Malang onde ete dengan bana kok sakit abean lah badan ambo ndak berang do bake ete ambo ndak bangi do pado ete tapi ete dangala elo mulai kepado malam beko ambo indak kepasalai ambo kalalo di bilik dalam ambo jandi imbau kok lapar ambo bisa makan kok awi ambo bisa minum tekan tu ambo bisa lalo jandi imbau badana ambo te mandanga katonyo dari Malang onde dangan lah di Malang anak ete kotak kadape ete larang kotak kabisa ete taga ete indak lodo nak berpikir lai tapi dangalah di badan Malang kok iyo jadi badanang bakarajo kok ang ambil besok lunak lambui elok nak sebalun kanai kulime Malang sebalun nabi sabab lawan bukannya tangguang dak urang sembarang urang nak kanduangi oh mangko bakato ete bantu itu darinya mulai kekayaan sampai cadiknya iyo juo dukun de inyo banyak bana bedo kok Malang oh kok marang asai onde Malang
Mendanga kato bantu itu ko etek dengan bana ko masalah itu etek jancame itu tu tanggung jawab ambo nak perlu disiko di palamo. Yonan hari pak sari tu hari bertambah patang jo patang bajawe dengan sanjo dan sanjo sesanjo itulah balik malang jo etek tadi. Tarui ke rumahnya kaduonyo serta tiba malang di rumah duo jo etek sekalian. Malangnya tarui masuk bilik serta tiba di dalam bilik. Malang hindak keluar lai. Sanjo bajawe dengan malam. Nah malam semalam itu malang manggano dalam bilik. Pintunya kunci dari dalam Tuhan. Ma pintunya kunci pak dari dalam, satunya kunci dari dalam. Mariado pukul 8 meningkat, pukul 9 menjawe, pukul 10 sudah itu pukul 11. Hari sadang tengah malaman yang jago lah malang sama seorang. Sadang hari tengah malam duduk lah malang nak nyolai. Di sinan malang kamulai bakarajo pandapik mulai dicubuan dan diambil digaek merah mato dinini kandung badaninyo. Ala kato badan ini onde dangan lah dinini ambo bapasan kan ini di korong kampung. Janji kita nini ado babue malu ambo malu badan ini sakit nini sakit lo ambo. Jadi mulai kepada kini nam pengalaman nambo ambil jogae merah mato. Kini ko mulai bocubuan ambo kamambi upi lunak lambui pancabui tare tabanganam monini nyokana lapak pengajian tubuh nyokana pengajian nambah ambil nanyo ambil digaek di korong kampung. Sedang nyo duduk tengah malaman yang berselo malang sekutiko meminta tampik nang karamat meminta tampik nang kabuli. Manyo lape la pengajian duya katonyo badan malang dedik kandung si membang kuning jago lah di dari lalok bangun lah di dari tidur. Nang kuning di dolu ado bajanji malu ambo malu si mambang malu ambo ba itu kato badan malang ang tapi bandu lunak lambui masuk ang tantang ngampu kaki. Manyadok lah kati o jantung ambil lah namo lunak lambui anggui tali kasih sayangnya. Lunak lambui dia namo di duya Nurbiba namo keteknya anggui an namo Nurbiba dia kan wengi. Kato sampai nyopak sebantu itu nyopanggil pulau si membang hitam dek kandung si membang hitam jagolah di dari lalu kita berjanji sejak dulu kini ko si membang kau dah parentan. Berjanji kita sejak dulu malu ambo malu si mambang malu ambo ba itu kato badan malang ang japui malu badan ambo ba itu kato badan ninyo. Barangke pado malam kini tapi lah bandu lunak lambui masuk ang tantang bubun sembala tali kasih sayang anggui an bawa pulang nambah namo si lunak lambui.
Lunak lambui namo diduya Nurbiba namo ketenyo Angguian namo Nurbiba Bao kati jantung ambo Ba itu kato badaninyo Kato sampai sabantu itu Nyo panggil si mambang merah Oh dia kanduang si mambang merah Jagolah dia dari lalu Buyuang bosuru bosarayo Tapi laban lunak lambui Masuk ang tantang ulu puse Manyado katio jantung Ambillah tali kasih sayang Kau untuk badan diri ambo Ambo lah dape malu bana dia Yo ambo lah dape madik malu bana Kotaknya malu baca buian buyung buancu Bak samulo kabuki nak dape angin Kelura nak dape air Mati mampi ang mati maun Mati singgang zibara ila sabasi pulang ke basia Satana balik ke tanah Sapi balik ke api Asa ye yung pulang kaya sakadara pulang kadara Kita berjanji sejak dulu mansonyo sakit samo sakit mansonyo sanang samo sanang Ndak buliang baduto-duto Kato sampai sabantu itu nyolape pengajian Luyanyo suruh si mambang nambah tigo Nyo parentan si mambang hitam Sarato si mambang kuning bati Godo si mambang merah Untuk mambil lunak lambui Kolaknyo pak sadang kabaku Saganyo sadang kaputih Pentaknyo sadang kabalaku Kandaknyo sadang kakabulian Apo tando kandaknyo buli Satonyo lape pengajian luya Mengilik mengalim mantang babunyi Cacak di paran basa cecei Cacak di paran rumah Bakulit alang di udaro Badan tuang hari tengah malam Ba itunyo malape pengajian luya Sampai si mambang dakok nanggadi Nan hitam manyadok di bubun-bubun Nan merah manyadok di puma di ulu puse Nan kuning manyadok di ampu kaki Nyo ambil tali kasih sayang Nyo anggui nyo bawa pulang Nyo sembah namo Nurbiba cahayo Nan di batang tubuh nyo anggui kanyo sentaan Tak kajui nang gadi sadang lah Halo Oh sato tekajui ranang gadi jatuhnya dari tampeti dua Sato jatuh lah darinya tempat tidur panganan dak ada kana lain kadake si malang juo nam buruk nambah caci tadi na
Oh namburu apa nambah caci tadi ndak dapet diali-ali ndak paralu to bilang lamo disiko kalau dipandangi satonyo jago dari lalo basike nanggadi di lamari. Oh sadang menyike-nyike rambui raso nampak badan si malang raso si malang ngawai rambui mai. Oh perasaan ndak lama lai. Oh hati bo bukan kamain pangana kamalang yuo raso kailang nambah kato raso kapai nama ngece raso kailang nyawa di badan. Oh dek ndak tanpa hati nanggadi keluarnya dari bilik dalam satu keluar dari bilik rencana upi lunak lambui. Oh kapai kapasa pae tengah malam ka mencari badan si malang awak keluar dari bilik jagolah ya jo mande nyomai. Oh jago lah ya pak yo mandenyo satu jago nyo ayah yo mandenyo cali anak dek aji sui gak lain bantu anaknyo babeda pada mukonyo rambut laku sui dipandangi badan memucek jago lalo. Aji sui ko orang tahu juho tahu diangge kamangalat yang tahu diunak kamanyangkui tahu diduri kamancucut tahu dieriang dengan gendang tahu dikie kato sampai cale anaknya binaso jo indaknya bakato inyo aji sui. Dia kandung aji siramina bawa anak ke bilik dalam kunci lah bilik dari luar. Kalau mau cali anak nangko lain bedanya mau pandangi. Bantunya kanai guno-guno ambo kabarangke ke pantai aye mani kadake kawan badan ambo katampe dukun karawai dia. Oh katampe adukun karawai mo cali anak badan kita kanai abana anak nangko atau tersapo tepi jalan atau tersapo sedang mandi kotak kanai perbuatan orang bak itu kato aji sui. Kato sampai dari suami kalau coy itu kato tuan barang ke lah ke pantai aye mani dia ambo mau urusan nak itu kato badan ninyo indak to bilang lamo bana. Tumpak diaji siramina nyo ambil tangan lunak lambui anaknya kunci masuk bilik satonyo kunci anak tadi barang ke gae aji sui diambil kontak oto tadi kontak lah dapet di tangannya keluar oto di kandangnya. Satu keluar oto dari kandang setelah keluar oto tadi barangke gaek sekali satu barangke aji sui setelah pai pakai oto di sinan kalau dipandang menuju daerah pantai aye mani. Yo indak to bilang lamo bana pane dek lamo to jalan sadang jalan oto dipandang dak tabado kancang lari oto tiba la oto di pampangan menampur rel kereta api marah ke jalan matu aye pane dek lamo to jalan. Satu lape dari daerah Matuai tababang simpang kentu caman mara oto kasinan itu jalan kayi mani oto bajalan taruiju.
Sadang jalan oto dipandang, sadang kamara ke pantai aye manito bilang dukun karawai gae nan sadang lalu bana sadang lama lalu dukun karawai garak raso tibo sekali. Garak tubuh tiba sekali, apa tando garak lah datang, mengganyek diampu kaki, membalik ke jantung pao, lapenyo ke bubun-bubun, mengecek katio jantung, mansonyo tamu kakatibo, tamunyo lai tamu elo. Jago inyo dukun karawai, satu lah jago dari lalu, awak jago lampu dinyaloan, satu lah nyalo lampu tadi. Urang main bau di halaman mae. Orang main baunya di halaman membaca assalamualaikum menjawe gae dukun karawai alaikum salam kato gae naiklah kate rumah lah naik badan najisui satola naik ate rumah nampaklah mungko sakutiko kironyo kawan lamu awak bakato dukun karawai danga diang kuaji sui naik duduk ladake ambo lalabi 2 tahun kita ndak batobo baru kini awak bertamu apa tujuan yo muka asui aji apa tujuannya jom kasui mangko sampai datang ke siko tengah malam tiba dake ambo kaban la elo ba itu bana kato dukun karawai kato sampai sebantu itu menjawe angku aji sui danga di kawan badan ambo tolonglah cali anak awak nambah namu piek lunak lamui nandi abean nandolu juo tolonglah cali anak kita karena apa anak kau kini atau ditasapo dake banda atau tasapo lah sadang mandi kalau mau cali lah bantu anak berbeda bana lah berpandangi mandanga katoco itu maalun dukun karawai dukun gadang kana monyo dukun gadang pantai aye mani duduk baselo badan dia unyo ambi aye segale sarato pinggan putih cie aye terletak dalam gale pinggan terletak di hadapan tunggangkan aye masuk pinggan Satu tatunggang aye masuk pinggan nindak to bilang do lamo banana nai sadang tatunggang masuk lai jo kumayan baralo geliang kapalo baralo anggu badan gae sekali anggu ke kiri sekali geliang ke kanan sekali geliang ke tangan anggu serato jo ambuinyo ala katonyo gae dukun karawai mano dia ye dalam pinggan nambo kamancali anak ambo nambah namu piek lunak lambui tasapo di banda cali bandanyo tasapo di sumu cali sumunyo atau tasapo di jalan cali jalannya kalau kanai perbuatan manusia nampakkan orangnya dalam pinggan dia kato sampai sabantu itu kato sampai ayenyo ambui tibo geliang datang ambui salasai nampak labang adan mae pola tubuh lama lang
Oh nampaklah tubuhnya badan malang sedang duduk pakai di dalam pinggan sedang badannya bakar aja tuan.